me preguntan que qué tipo de soldadura es más recomendable para lo que es el trabajo de herrería. Bueno, aquí tenemos tres tipos de soldadura. Existen muchos más tipos de soldadura, pero aquí estoy utilizando lo que son 6013, pero en distintas marcas. ¿Y por qué 6013 en distintas marcas? Bueno, cada una tiene diferente su función, aunque sean soldadura 1/8 6013, cada una trabaja distinto. Entonces, ¿qué soldadura yo les recomiendo? Bueno, pues síganme en este video hasta el final y ustedes mismos se darán cuenta qué tipo de soldadura les conviene más para su trabajo de herrería. Yo he visto muchas personas que se dedican a recomendar tanto soldadura, herramienta, pero nunca los he visto en acción haciendo trabajos de herrería. Normalmente vemos un cuarto, un lugar donde tienen su negocio, su taller de herrería, pero más parece una oficina que un taller de herrería. Entonces nosotros tenemos 30 años trabajando este oficio de la herrería y yo pienso que es más que suficiente para hacer recomendable la sugerencia que les voy a dar, ¿verdad? Bueno, pues comencemos con este video. Vamos a soldar este tipo de material. Normalmente vemos las personas que nos recomiendan la soldadura que utilizan fierros macizos, fierros gruesos, nunca utilizan lo que es el tubular, ¿verdad? Entonces, para tú saber si una soldadura es buena, utiliza lo que es el tubular. Ahí te va a decir en realidad la soldadura si está bien. ¿Qué es lo que pasa cuando una soldadura no trabaja bien? Bueno, en primer lugar, no hace contacto. En segundo lugar, cuando hace contacto, avienta flamas muy fuertes, penetra el material, te deja muchos poros. Entonces vamos a probar estas tres varillas de soldadura. Cada una es de diferente marca, pero es la misma numeración. Es soldadura de 1/8 6013. Entonces pues comencemos con el video. Voy a poner mi aparato de soldar. Aquí lo tengo en 120 amperes. Lo voy a poner en 100 amperes. Y así es como voy a soldar todos los materiales. Aquí está en 100 amperes. A ver si se alcanza a distinguir. Son 100 amperes lo que tiene ahorita. La primera que le va a tocar soldar va a ser a esta soldadura verde. En la descripción le dejaré la marca de esta soldadura para ustedes sepan qué tipo de soldadura es. Y vamos a soldar ya lo que viene siendo el tubular. Esta parte hay que soldarla, la punteé para que no se moviera. Ustedes van a ver en primer lugar cuál es el error que tiene, la falla que tiene este tipo de soldadura. Primero le voy a quitar lo que es la punta para que nos haga esa función. Mire, aquí ahorita sí hace contacto bien. Ahí está. Le dejamos que se enfríe y ahorita van a ver el error que tiene esta soldadura. Ese es el primer error que tiene esta soldadura, que necesita uno golpearla para vida de que haga contacto para comenzar a soldar. Entonces, si tú estás haciendo un trabajo donde estás haciendo fuerza, sosteniendo algún material, qué sé yo, y vas a soldar con esto, imagínate a la persona que te está ayudando a cargar eso que está pesado, y te sale la soldadura con esa falla, que no hace contacto al principio. ¿Y qué es lo que pasa? Bueno, lo que pasa, no sé si se alcanza a notar, que el fundente es toda esta parte de aquí, lo verde, queda afuera de lo que viene siendo la varilla de acero. Entonces por eso no te hace contacto y todo el tiempo la estás usando y hace lo mismo. Primero se quema lo que es la varilla de adentro y el fundente siempre queda afuera. Vamos a ver si ya no nos hace lo mismo. Bueno, ahí ya quedó soldado. Ustedes mismos escucharon cómo se oye el sonido de esta soldadura. Se oye un sonido como muy hueco, como muy, no sé, un sonido muy diferente. Y pues sí trabaja bien esta soldadura. El único detalle, defecto que tiene esta soldadura es el contacto. Cuando hace contacto es cuando nosotros pues batallamos mucho, ¿verdad? Vamos a ver el cordón de soldadura. Miren cómo quedó aquí el cordón de soldadura.
Aquí le quedó un poro, lo que es en la parte de la esquina tiene un poro. Y bueno, esta parte fue porque le correteé mucho, pero acá me quedó otro poro, entonces quedan varios poros en la soldadura. Pero sea lo que sea, un poquito más de lentitud y si nos trabaja bien. El único detalle, como les comento, es al tiempo de hacer contacto la soldadura es cuando nos falla, ¿verdad? Después de aplicar las tres soldaduras en estos materiales, la vamos a aplicar en un material grueso. Le vamos a subir el amperaje a 120 voltios para ver cómo trabaja cada soldadura. Ahora le toca el turno a esta soldadura. Pues solamente dice que es soldadura 6013 de 1/8. Y vamos a hacer lo mismo. Primero vamos a calarla, porque como les digo al principio, toda varilla soldadura trabaja bien. Vamos a ver. Y para no mencionar marcas, vamos a reconocer la soldadura como soldadura verde, soldadura punto amarillo y soldadura punto negro. Miren cómo quedó el cordón de esta soldadura. Esta soldadura, si ustedes escucharon, el aparato sigue igual a 100 amperes. Si ustedes escucharon, esa soldadura avienta más lumbre, o sea, hace más calor, ¿verdad? Y tenemos que disminuirle lo que es la temperatura. Miren, aquí esta sí me dejó un agujero. ¿Por qué? Porque no trabaja a la misma temperatura. Aunque sea la misma varilla de soldadura, son muy diferentes en la forma de trabajar, ¿verdad? No trabajan igual. Y vamos a ver, esta vez esta varilla de soldadura, según eso me marcó un poquito mejor el contacto, pero hace lo mismo, mire. Nomás esta es un poquito más rápida en el contacto que hace. Pero antes de que sigamos con la otra soldadura, te invito a que te suscribas a este canal, compartas, des tu like y que nos dejes tus comentarios aquí abajo en la caja de comentarios. Son muy importantes para nosotros. Y pues ya tú vas a ir investigando o viendo cuál soldadura es la que te conviene más. Te voy a dejar qué tipo de soldaduras son, la marca y los amperajes con la que se tiene que soldar cada tipo de soldadura. Ahora le toca el turno a esta soldadura. Esta soldadura es también 6013 y vamos a comenzar. Vamos a hacer lo mismo, vamos a quitarle y ya. Seguimos, a todas les estuve punteando para que el material no se me moviera. Vamos a calar esta soldadura. Miren cómo quedó la soldadura a esta temperatura. Esta fue la primera, que fue la truco, la verde. Esta es la segunda, que fue la de punto amarillo, que me hizo un agujero. Y esta es la tercera, que déjenme sumo más, que esta me hizo un agujeradal, ¿verdad? Entonces tiene más temperatura esta, tiene más calor y ahí se ven los agujeros. Miren, aquí está. Bueno, para tubulares ya vimos cuál es más recomendable. Miren cómo quedó la de la verde, cómo quedó la punto amarillo, ahí es donde está la perforación, y cómo quedó soldadura punto negro. Bueno, ahora vamos a usar esas mismas soldaduras, pero con fierro más macizo. Primero la soldadura verde. Aquí está voy a soldar estos dos cuadrados, son cuadrados sólidos. Les voy a dejar un pedacito de espacio a medias y vamos a hacer un cordón con la soldadura a ver cómo nos funciona. Déjenme pongo mi guante. Siempre que vayan a soldar, pónganse su guante, su careta y vamos a soldar.
Bueno, como ustedes ya vieron, sigue siendo lo mismo el contacto. Al tiempo de ponerle la varilla tiene uno que golpear, entonces eso no es muy bueno. Para mí no es muy bueno. Yo que trabajo en la herrería, que hago manualidades, a veces estoy con un adorno queriéndolo acomodar, presionando lo que no se mueva, y empiezo a querer soldar, y con los golpes que le doy ya se me movió todo. Entonces ahí tiene un punto menos esta soldadura verde. Vamos a calar las otras, y hasta eso, miren, soldó bien. No sé si se alcanza a ver el cordón bien. Soldó bien, está bien el cordoncito, está bien hechecito, pero yo sigo pues batallando mucho con el contacto, ¿verdad? De todo lo demás han visto que ha trabajado mejor, solo el contacto. Bueno, vamos a continuar ahora con la otra soldadura, que es la de punto amarillo. Si se fijaron, la primera soldadura, la verde, se oye muy sorda también. Eso quiere decir que le falta más calor. Ahora vamos a utilizar esta, que es punto amarillo. Bueno, miren, algo bonito que me gustó de esta soldadura. ¿Qué es lo que pasa con la soldadura esta? Bueno, esta soldadura tiene mucho algodón, ¿verdad? Por eso nos hace la reacción de que se levantó sola la escoria. Y en esta tiene uno que golpear un poquito más, pero soldó un poquito mejor. Miren, ahí está. Este es el primer cordón. Este es el primer cordón y este es el segundo cordón. Está trabajando muy bien. Es un poquito, tiene más un poquito de temperatura. Ahora vamos a soldar con la soldadura punto negro. Vamos a revisarla. Solda muy bien. No queda, está muy caliente. Deje, lo agarro con las pinzas para mostrárselo. Miren, así queda. Esta primera es con la soldadura verde, luego la de punto amarillo y la punto negro. Ahora vamos a calarla subiéndole al aparato de soldar a su máximo amperaje. Vamos a subirlo a 120 voltios a ver cómo trabaja. Ya está al máximo el aparato de soldar. Dejen, pongo esta a que se enfríe tantito porque va a estar calientísima para maniobrarla. Bueno, más. Quedó ya. Vamos a comenzar primero con la soldadura verde, y comencemos. Vamos a ver si se levanta sola la cáscara. Miren cómo solita se levanta la cáscara. Y miren el cordón que aplicó. ¿No? Trabaja muy bien, une muy bien los materiales. Esta soldadura lo que tiene que hacer de soldadura. Bueno, aquí tenemos dos puntos malos para lo que es la soldadura verde. Se cristalizó y el contacto es muy lento de tiro. Ahora vamos a utilizar la del punto amarillo.
Aquí quedó la del punto amarillo. Se oye muy bien, trabaja muy bien, muy parejita. Batalla poquito al iniciar al soldar, pero trabaja muy bien. Sea lo que sea, esta temperatura trabaja bien. Y también se le quita muy bien la escoria. Y esta no se cristalizó, miren. Es lo que les digo, que es muy importante saber qué tipo de soldadura utilizar para un trabajo, tanto sea material delgado como material gruesa. Esta soldadura verde es muy buena, o resultó muy buena para lo que es tubular, ¿verdad? Trabaja muy bien, pero en lo que es materiales gruesos se cristaliza, y más con ese amperaje. Ahora vamos a utilizar lo que es la soldadura punto negro. Para mí en realidad siempre he utilizado yo esta soldadura. Aquí la he buscado mucho, no la encuentro aquí, necesito buscarla en otros lugares. Bueno, y trabaja muy bien, excelente, buen cordón, no se cristalizó, está, para mí es excelente. A la que le vi el único defecto fue a esta soldadura, y esta que tiene un poquito, es un poquito más lenta para hacer contacto por el fundente, que queda el fundente un poquito afuera. Miren, que te lo voy a quitar con el dedo, y ahí se descubre lo que es la varilla. Entonces no debe de quedar así, debe de quedar parejas, todas deben de quedar parejas. Y el arco también que haga o que tenga el aparato es muy importante. Bueno, antes de todo, pues primero quiero decirles que a mí ninguna marca de las soldaduras que les estoy diciendo me patrocina. Yo solamente les estoy mostrando a ustedes qué soldadura pueden utilizar, para qué materiales. Como vieron, esta soldadura verde que esto salió buena, o solda muy bien en lo que es materiales delgados, ¿verdad? Es un poquito más sorda y le ayuda mucho porque tiene mucho algodón. La soldadura punto amarillo pues es también un poquito lenta para hacer contacto, pero trabaja muy bien. Lo que pasa es de que como que tiene muy poquito fundente a comparación de la otra, y es más la flama que avienta, entonces es más calor el que irradia. Y también tenemos aquí la soldadura, la punto negro, que para mí salió muy buena, pero igual en el mismo amperaje calienta mucho. Ya ustedes sabrán qué tipo de soldadura les gustaría. Ahí me dejan en los comentarios si les gustó este contenido y qué soldadura les gustó más cómo trabaja. Aquí están los cordones de soldadura verde, punto amarillo, y está caliente. Si llegaste hasta el final de este video, te darás cuenta cuál soldadura te ahorra más dinero y también cuál soldadura es mejor. Déjame en tus comentarios cuál soldadura te gustó más a ti, la soldadura verde, la soldadura punto amarillo o la soldadura punto negro. Cualquier duda que tengas acerca de soldadura o de cualquier trabajo de herrería, puedes dejarme tu comentario, puedes dejarme tu pregunta y con mucho gusto te responderé. Si tú estás comenzando en este oficio, te darás cuenta que cuando compras un aparato de soldar, pues económico, normalmente ese aparato de soldar te hace batallar más al tiempo de soldar. Eso es cuando quiere decir que la soldadura no hace contacto. Normalmente se le llama arco. Es lo que pasa cuando la soldadura toca lo que es el negativo y manda una electricidad. Eso es lo que hace que haga la función para que en cuanto toque el negativo haga contacto como debe de ser. Pero a veces tenemos herramientas que pues no tienen ese arco como debería de ser. Y en mi caso no es así. Si se fijaron, la única soldadura que no funcionó bien fue la soldadura verde. Es la que no hacía ese contacto como debería de ser. Bueno, y así quedó pues este video. Aquí tenemos los 3 electrodos, así quedaron. Fíjense que utilizamos los 3 electrodos iguales y se acabó más rápido la soldadura verde. También eso no es muy bueno. La que duró más fue la de
punto amarillo y la Super 3 está a medias. Miren cómo quedaron, a ver si se alcanza a notar. Miren el desgaste de cada soldadura. Aquí pues nos ayuda mucho lo que es la punto amarillo en ahorrar en dinero, y pues la verde nos ayuda mucho en lo que es en los tubulares. Falta mucho por el contacto, ¿verdad? A esta le voy a poner un 7, a la voy a poner un 8, y por el momento, hasta que no encuentre otro tipo de soldadura mejor, esta la vamos a dejar en un 10 por el momento, que es la punto amarillo. Bueno, como les dije, a mí ninguna marca me paga, no me patrocinan. Yo lo hago solamente para enseñarlos a ustedes, para que ustedes vayan aprendiendo poco a poco. Ustedes que están iniciando en este trabajo de herrería, vayan aprendiendo poco a poco qué tipo de electrodo usar y pues cuál es más útil, cuál se economiza un poquito más. Bueno, pues ahí nos vemos, y comenten, compartan, suscríbanse, toquen la campanita de notificaciones. Nos vemos en un próximo video. Mi nombre es Mario, hasta la próxima.